السلفية. Шайх, сан цхьа хаттар дара. Университеташкахь иштта доьшуш меттехь хьоьхуш болу хьехархошна, шена хьалхара дешархоша экзаменаш тӀехь ямартло лелош юй шена хуушшехь, цаьрга хӀумма а ца олуш Ӏад Ӏан мегар дуй? Иштта Ӏад Ӏан мегар дац хьехархочун. Шена хьалха мутаӀеламаш, дешархой, ямартло лелош йолушшехь, царна и мага а деш Ӏан мегар дац. Иза ямартлонна тӀехь гӀо дар ду. Иштта уьш Ӏадбитча, хӀокху умматан бохам хьаболу церах, ямартлонна цара экзаменаш дӀалуш хилча. Цул тӀаьхьа ямартлонца диплом хьаоьцу цара, кехат хьаоьцу цара. Иштта царна ямартло магош волу хьехархо доьшучу метте тӀехӀотто мегар вац. Иштта волу стаг генаваккха веза дешархошна.